ברוכים הבאים צו Spinning the Edge, א שמועס איבער אינטערסאנטע זאכן אין די וועלט מיט ספעציעלע געסט. אונז זיצן מיר דא היינט מיט א חשוב'ע אינגערמאן, אלע אסאך אסאך מענטשן הערן אים און ווייסן ווער דאס איז, און איך דארף נישט איך דארף נישט דערציילן אלע זיינע שרייבן שמועסן וואס ער האט ארויסגעראטשעט פאר די פאר די אידישע ציבור, ווי לאנג שוין טוסטו עס? נישט אזוי לאנג, איך איך טוה עס שוין אן אן unofficial וועג שוין אפאר יאר, איך האב געמאכט product reviews, but די לעצטע two three months איז מען געגאנגען ווילד. ווייסטו, so איך האב איך האב איך האב אלע מענטשן, די אמת איז ס'איז געווען א high demand צו ארויפברענגען יאסי בראך דא אויף אויף די Spin the Edge חלק. Spin the Edge איז א off edge on edge זאך, די סיסטעם הייסט דאך on edge, יא? on edge איז ווי איך איך קום ארויף דא און איך דערצייל וואס גייט פאר אויפן וועלט, אויף אזא אויף אזא ווייסט מען אזא פאמעליכע אופן. כ'בין נישט באהאווענט, איך זאג אלץ פאר מענטשן ווען איך קום אויף א פאדקעסט, ווער נישט באליידיגט, איך האב נישט קיין אהנונג ווער דו ביסט, דיך גראדע קען איך, but. הער אויף. יעצט לאמיר אריינגיין אין דעם ענין וואס מ'האט געוואלט ארויפברענגען יאסי בראך דא. יאסי בראך, ווער ס'קען אים, ער האט א וועג ווי צו מסביר זיין א product אז דו ווילסט עס עסן. און איך האב עס געהערט די ערשטע מאל, בין איך actually געגאנגען קויפן די product היות די product האט נישט געהאט קיין שום, עס האט נישט געהאט קיין ספעציעלע טעם, אבער ער האט א וועג ווי צו דיך מאכן פילן גוט בשעת דו עסט עס. איך מוז זיין honest. און די זעלבע, ניין נישט אזוי יאסי? 100%. איך האב הנאה ווי דו ברענגסט א משל צו די זאך, אבער דו ברענגסט עס אזוי גוט ארויס, so that איז די reason פארוואס איך האלט אז דו ביסט אויך זייער גוט אין אין רעדן פון א ענין וואס א topic וואס איך האלט אסאך מענטשן וואלטן גערופן controversial, וואס מיינט controversial אין אידיש? controversial מיינט עפעס וואס רעגט אויף א חלק פונעם ציבור, so technically יעדע זאך וואס דו גייסט זאגן גייסטו איינעם אויפרעגן, דו פארשטייסט? so למשל ווען דו זאגסט פאר דיין ווייב איך נעם ארויס די garbage, קען זי זיך אויפרעגן ווייל זי assume ט אז דו מיינסט צו זאגן אז זי נעמט בעצם נישט ארויס און דו נעמסט עס ארויס. דו פארשטייסט? so no matter וואס דו זאגסט גייסטו איינעם אויפרעגן. דו האסט אזוי גוט אראפגעלייגט. איז יעצט ווייס איך שוין, די גאנצע ארויסגיין מיט די garbage גייט שוין האבן א אנדערע picture פאר מיר יעצט. okay, let's continue. so די next part איז, אז ס'דא א ציבור אידן דא וואס הערן עס אויס יעצט און זיי טראכטן יוש וואס גייט מען דא היינט רעדן? חלילה וחס. אבער די point איז אז ניין, אונז גיימער נישט רעדן פון קיין topics וואס איז אזוי אויף די אויף די אופן controversial. אבער וואס יא איז ס'דא א subject וואס איז controversial. ס'האט זיך אויפגעעפנט, ס'האט זיך אנגעהויבן controversial, און ס'איז געגאנגען controversial, און יעצט איז מען אין א פלאץ וואס מ'זעט אה okay, אדער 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 חלק אידן אנטלויפן קיין אוקאטשאובי, מענטשן אנטלויפן פון mayor מאמדאני, פארוואס האט מען מורא פון מאמדאני און ווי האט זיך עס אנגעהויבן? דו פרעגסט מיר? איך פרעג דיך, יא. וואס האלטסטו? אין דיין opinion, איך ווייס דו ווייסט נישט, דו קענסט מאמדאני? איך קען אים נישט, ניין. זייער גוט, שוין. so אין מיין opinion פון מאמדאני איז אזוי, so מ'דארף אנהויבן אביסל אנפאנג. מ'דארף מסביר זיין וואס מיינט א politician, און די פראבלעם איז מענטשן, די נייעס און און די נייעס און politicians אליין זענען דא פאר איין זאך, אויפצורעגן. ווען דו קומסט, ווען ס'קומט צו voters. okay wait a second. הערסט? politicians איז דא פאר איין זאך. go for it. אויפצורעגן. I love this, א statement, ס'איז א גוטן statement דאס, okay. ניין, ס'איז דער אמת. כ'מיין דאס גייט זיין די caption פון די דאס, okay. ווען דו ווען דו שטעלסט דיך אויף רעדן ביי א campaign rally, יא, וואס האט געוויזן over the last twenty thirty years, די מער דו זאגסט, דו שרייסט און דו רעגסט אויף, ווייל let's be honest, א Republican candidate גייט appeal ן צו די Republicans, וויאזוי גייט ער באקומען, וויאזוי גייט ער זיי אנווארעמען, דורכן זיי אויפרעגן, יענעם אראפרייסן, די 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 time פון debates זענען over, צוויי מענטשן קומען ארויף א stage, ביידע פליקן אראפ דעם אנדערן, yay, ס'איז א boxing match. ס'האט נישט קיין משמעות פון אמאל זאגסטו? ניין, מ'דיסקאסט נישט, מ'קומט נישט צו קיין צו קיין שום valid points. נישט valid points, זיי טרעפן זיך נישט. די Democrats און Republicans זענען קיינמאל נישט געווען מער אפאר. די נייעס טוט די זעלבע זאך. קעפלעך. מ'געט דיר א רעג אויף, און למעשה ס'איז זייער misleading. אבער וואס מ'דארף פארשטיין איז, politicians גייען זאגן אלעס כדי צו כאפן זייער voter base. מאמדאני איז, קען זאגן ער איז א קאמיוניסט, קען זאגן ער איז א ערעב, ער האט פיינט ארץ ישראל, סך הכל האט ער געוואלט Democratic votes, האט ער געפושט buttons וואס זיי ווילן הערן, but ווען דו גייסט אריין אין אים פערזענליך גייסטו זען איז ער ווי יעדער politician, ער איז דא פארן דאלער, that's number one, וואס דאס איז גוט פאר אידן, anybody וואס האט ליב געלט איז גוט פאר אידן, that's number one. number two, קיין איינע פון די זאכן וואס ער האט צוגעזאגט איז נישט realistic, so עכט האט מען נישט וואס מורא צו האבן פון מאמדאני, מען האט נאר מורא פון מאמדאני ווייל ער זאגט זאכן וואס איז designed אויפצורעגן און דו נעמסט אים נעמסט אים ערנסט, זאגט אים א טובה. so וואס למעשה יעצט, okay מען גייט מען גייט דא מען גייט פאר מען גייט איין. איך וויל לינקן צוויי subjects, צוויי מענטשן אין די אין די נייעס לעצטנס, וואס האבן געהאט די זעלבע סארט, איך וואלט געזאגט די זעלבע סארט אויסזעה פאר די מענטש. מאמדאני איז געווען איינס, זעט מען, מען זעט דאך יעצט יא, ער איז אריינגעקומען צו טראמפ, און האט זיך געלעקט ביי אים. אזוי האט עס אויסגעזען. קען זיין אז נישט, קען זיין האט זיך געהאלטן ביי זיינס. Right. ווייסט וואס, מיט אריין, איך וויל דיך פרעגן טאקע וואס דיין באריכט אויף דעם, וויאזוי וויאזוי האט עס אויסגעזען דיין, האסט געזען די גאנצע, האסט מיטגעהאלטן די שמועס? איך האב מיטגעהאלטן, יא, איך ארבעט דאך היינט, ס'טוט מיר דאך היינט JNP News, so אפילו איך באקום נישט די נייעס, באקום איך עס. באקומסט עס. באקום איך עס, פארשטייסט? בעל כרחך באקום איך עס. אבער האסטו מיטגעהאלטן די שמועס אין די White House? איך האב נישט געזען, איך האב געזען איין זאך ווי איינער האט אים געפרעגט, דו גייסט זאגן נאך אלץ אז ער איז א פאשיסט? האט אים טראמפ געזאגט, זאג יא. זאג יא. ס'וועט זיין מער uncomplicated, זאגסט יא. So מסתמא האסטו ארויסבאקומען די גאנצע זאך, האסט ארויסבאקומען די שמועס פון די פון די פאר points. So איך וויל הערן דיין באריכט אויף דעם, וואס דו האלטסט אויף דעם. אבער קודם כל, לאמיר צוריק גיין אביסל פריער. דארפסט זאגן ראשית כל. ראשית כל. יא. ראשית, איך האב נישט קיין אזא שפראך ווי דיר. איך קום פון לאנדאן, איך האב נאך אזא ענגלישע. זאג נישט פאר קיינעם, זאג עס נישט הויעך. איך וואלט עס אראפגענומען פון דיין resume. לאנדאנער חברה, לאמיר זיך נעמען צו ענקער ביינער אביסל. צוריק צו גיין ווי מיר געהאלטן, אילאן מאסק איז אויך געווען א subject, און דאס איז א זאך וואס איך האב נאכנישט געקענט, I couldn't understand, אמת. און יעצט, איך בין נישט, איך expect נישט דו זאלסט זיין דער וואס זאל עס יעצט decipher ן דא פאר די ציבור, אבער ס'איז יא וואס יא, דיין point וואס האסט ארויסגעברענגט האט מיך געמאכט אביסל קלארער, אבער קען זיין דו האסט דו האסט אויף דעם עפעס צו זאגן. אילאן מאסק איז געווען א חבר פון טראמפ, כ'מיין ער איז געווארן א חבר פון טראמפ זייט די זייט די די באטלער פענסילוועניע shooting, יא? האט זיך ארויסגענומען, האט זיך גענומען פאר אים, ער האט אים supported, ער האט אים געגעבן 8 מיליאן דאלער, whatever, האט געגעבן פאר זיין קאמפיין, און שפעטער איז ער געגאנגען און האט אויפגעסעט דאוזש וואס מען הערט נישט פון היינט, איז שוין געגאנגען שלאפן די גאנצע גאנצע organization. אבער למעשה טראמפ האט זיך ארויסגעשטעלט אקעגן אים, ער איז געגאנגען פייער פאר וואסער וועגן די גאנצע bill, די Big Beautiful Bill, יא? So, וואס איז יעצט, וואס איז געשען דא? וואס מיינט די relationship צווישן די צוויי? איך האב די זעלבע question פון מאמדאני מיט טראמפ, so, קענסט עס, דו קענסט מאכן א טשולנט דערפון? So דו רעדסט פון אילאן מאסק מיט טראמפ? Versus, איך זע ווער טראמפ איז אלס א מענטש, so מען האט אים פיינט אינדרויסן, יא מען האט אים פיינט, מען שרייט אויף אים, מען האט, כ'מיין די מענטשן וואס האבן אים פיינט, טראמפ derangement syndrome, און שפעטער קומט מען אריין צו אים אין אפיס און suddenly ווערן זיי best friends. מען קען נעמען נאך אנדערע CEOs און אנדערע companies, גרויסע חברה, מארק זאקערבערג מיט מיט די עפל, מיט okay עפל איז נישט געווען אזוי אזוי אפענערהייט אקעגן אים, but אלע companies, אלע חברה, גוגל, די אלע מענטשן וואס זיצן מיט אים אין איין טיש, זיי עסן lunch מיט אים צוזאמען יעצט, וואס, דו קענסט עס, דו קענסט אביסל מער צוברעכן פאר די ציבור אביסל אויף שטיקלעך? So ס'דא אין דעם, אין מיין opinion, זייער אסאך levels. So לאמיר קודם נעמען אילאן מאסק. אילאן מאסק איז on the spectrum, איז א גרויסע genius, but ער איז autistic, און מען קען זעהן, ער ווייסט וויאזוי צו deal ן מיט מענטשן, ער איז socially off, ער איז א משוגענע genius, יא? So אילאן מאסק at the end of the day איז א businessman אויכעט, און ער ווייסט אז liberal policy איז נישט גוט פאר זיין ביזנעס. Tax the rich, curb big business, דאס איז נישט גוט פאר זיין ביזנעס. Conservatism איז יא גוט פאר זיין ביזנעס. פון די אנדערע זייט האלט איך ער איז געווארן infused ווייל ער איז א מענטש וואס וויל אלץ גיין ווייטער, ער וויל בויען, ער וויל בויען, so ער האט געהערט, איך ווייס נישט צו דו האסט מיטגעהאלטן אויף זיין פאדקעסט מיט דזשאו ראוגען, דארטן איז געווען די גרויסע, דארטן האט איז supposedly דזשאו ראוגען האט געזאגט פאר זיינע חברה זאלן גיין vote ן פאר טראמפ נאך די שמועס. וואס איז געווען די שמועס? די שמועס איז basically געווען אז קוק אן ווי אמעריקע גייט, קוק אן ווי ס'ווערט ליבעראל, קוק אן ווי זיי טוען די אלע משוגענע זאכן, און טראמפ האט דאך געזאגט ער גייט עס אוועקשלעפן, make America great again, מ'גייט צוריקגיין צו א צייט ווען מ'האט נאך געמעגט האבן mentally, דארפסט פארשטיין, ס'דא א פראבלעם, society צוטיילט אין צוויי חלקים, מ'זעט עס ביי אידן אויכעט. דו האסט מענטשן וואס זענען טאטי מענטשן, און דו האסט מענטשן וואס זענען מאמי מענטשן. וואס מיינט דאס? דו האסט מענטשן וואס ווילן געבן פעטש. זיי זענען צוגעוואוינט פון 100 יאר צוריק, מ'האט געטיילט מכות. דאס איז זייער, די חברה זענען, גייען אין אריין אין די army, די חברה זענען nationalists, די חברה, יא, דאס איז פון 200 יאר צוריק מסורה אידן, לאז מיך אפ. נאכדעם האסטו, by nature, מענטשן וואס זענען מער מאמי מענטשן. מען דארף היינט love, מען דארף היינט accept ן יעדעם איינעם, דו פארשטייסט? טראמפ שרייט, און conservative movement in general, but טראמפ specifically איז א שטארקע טאטי מענטש. מען טאר נישט אוועקגיין פון די מסורה, אונז האמיר א constitution. די דעמעקרעטס זענען שטארקע מאמי מענטשן. ניין, מען דארף געבן ליבשאפט, מען דארף יעדעם accept ן. די פראבלעם איז אז ביידע זייטן אין די extreme case איז נישט גוט. Nationalism extreme איז היטלער. Conser די liberal extreme איז סטאלין. So דו קענסט נישט זאגן אז איין מהלך left unhinged. יא. אויב מ'לאזט טראמפ quote unquote זיי זאגן מאכט protest no king יא? אז ס'איז נישט דא קיין Democrats און ס'איז נישט דא גייט טראמפ ווערן א קעניג. פון די אנדערע זייט אז מ'לאזט די Democrats גיין all the way גייט קיינער נישט קענען מאכן קיין געלט אין די country, מ'גייט לאזן יעדע משוגענע radical group ווי די אראבערס און מ'גייט יעדעם יא מ'גייט ס'גייט נישט זיין קיין שום standard so די job officially. ס'וועט אויסזען אזויווי לאנדאן אדער מאנטריאל נו. האלא הייב נישט אן הייב נישט אן. ס'איז אמת נו. So right so וואס so די עכטע וועג וויאזוי די quote unquote founding fathers האבן עס געוואלט ס'זאל זיין א pull ער זאל שלעפן דא און ער זאל שלעפן דא און אין די מיטל גייט זיין א middle ground. Balance of power. היינט איז עס געווארן אינגאנצן אויס אדער בין איך קעגן אדער בין איך pro. יעצט ווען טראמפ און ווען אילאן מאסק האט געוואלט push ן א narrative האבן זיי ארויסגעברענגט אלע די משוגענע זאכן וואס די Democrats טוען און מ'האט גע push ט towards טאטי. Okay so אילאן מאסק A האט געמיינט זיין אייגן טאש, B היות ער טראכט אלץ פון גיין ווייטער האט ער געוואלט ער געפילט קוק אהער איך קען דא מאכן א עכטע change ס'בערך איך וואלט געזאגט ווען איינער באקומט להבדיל אז התחזקות דקדושה, so אסאך מאל איינער ווערט איבערגענומען מיט emotions, אפילו בעצם as time goes on, ווייסט אזוי ווי ווען מ'ענדיגט די סיום הש"ס יעדער וויל אנהייבן ש"ס, יא? ס'הייבט זיך אן, ס'לעזט ביז דף כ' אין ברכות, but ווען יעדער הייבט אן ש"ס איז ער דארט all the way, איך האלט אילאן מאסק ס'האט אים געכאפט התחזקות דקדושה, יעצט. בנוסף צו דעם האט ער שטארק benefit פון זיין א מקורב אין די White House, אויב דו געדענקסט אין די beginning האט ער גע follow ט טראמפ ווי ער געגאנגען צו די point ווי מענטשן האבן complained, גע drive ט Teslas מיט אים, יא צו די point ווי ס'איז געווען reports אין די White House אז מענטשן עקלען זיך שוין, like לאז אים צורו, וואס ביסט געווארן זיין bro דא, ביסט געווארן like next level, יעצט ווען אילאן מאסק האט גע push ט DOGE און אינמיטן זיין אתערותא דקדושה situation איז טראמפ געגאנגען א אנדערע direction, האט אילאן מאסק געפילט ווי מ'האט אים געבאדערט, און היות ער איז autistic האט ער געשריבן געוויסע tweets, און מיט טראמפ, די ערגסטע זאך מיט טראמפ איז disrespect, ווען ווען זעלענסקי איז געקומען אין White House און גערעדט disrespectful האט אים ארויסגעשטויסן, יא, ביי טראמפ at the end of the day רעספעקט. יעצט, מאמדאני, לאמיר נעמען מאמדאני פאר א רגע. יא, לאמיר הערן דאס טאקע, דאס איז דאס איז די point. Okay, so מאמדאני איז א politician, איך רעד אויף דעם אסאך אויף א שמועס מיטן מח which איז economics. Okay. איינע פון די זאכן למשל וואס מאמדאני. ווי קען מען צוקומען צו א שמועס מיטן מח? אויף קול וועלכע מבשר. קנעפל? וועלכע קנעפל? כ'מיין zero three. Zero three. כ'בין נישט זיכער, אויף אידיש twenty four איז עס דארטן but. א חלק צוהערער הערן עס אויס, זיי זיי ווייסן, okay. יא, whatever. האט איר אן אייניקל, א קינד, עלטערן, אדער סיי וועלכע פאמיליע, א זיידע, א באבע, אדער חבר וואס וואוינט אין ארץ ישראל, איר ווילט זיי שיקן עפעס, יא? היינט חנוכה וויל מען שיקן א מתנה, donuts, whatever ס'איז, chocolates, אדער הערינג, יא, א פלאטע פון הערינג, פון מאה שערים די באקאנטע, ווייס איך מיין, אדער די ניסלעך, אבער איר קענט נישט כאפן אייער דריטן אייער דריטן cousin once removed צו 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 fax ן די order צום פעטער וואס own ט יענע געשעפט דארטן ערגעץ וואו, בין איך אייך דא צו זאגן, בענטש JLM. בענטש JLM dot com אלע וואונדערבארע געשעפטן און אפילו די פריוואטע sourdough פארקויפערס אין וואס וואוינען אין ארץ ישראל, אין איין market place, אין איין פלאץ, און ס'ווערט delivered גראד צו דיין צו דיין צו די משפחה'ס טיר, צו די חבר'ס טיר, דארט אין ארץ ישראל, א היימישע Uber Eats אבער נאך בעסער, JL, ס'הייסט בענטש JLM dot com, גייט ארויף צו בענטש JLM dot com, נוצט דעם code EDGE פאר free delivery. ס'איז א מורא'דיגע זאך, ס'איז א מורא'דיגע אויפקום, ביז היינט האב איך געדארפט מוטשענען צו טרעפן עפעס א מענטש וואס וואוינט אין ירושלים ערגעץ וואו, צו deliver ן דאס פאר מיין באבע'ס cousin, די פערטע פיפטע, דאס האט געהאט א baby מיט דאס, א קידוש, שיק אריין א פלאטע פון קיכעלעך און ס'איז נישט אנגעקומען ווייל כ'האב נישט געוואוסט וואו צו גיין, איך קען זיך נישט אויס. דא די חברה מאן, זיי לייגן אלעס אין איין פלאץ, אונטער איין דאך, און דו קענסט פשוט געבן אזא דרוק דארטן אויף וואס דו זוכסט און ס'פארט און ס' deliver ט זיך, און שלום על ישראל. בענטש JLM dot com, מענטשן EDGE פאר א free delivery. So איינע פון די זאכן וואס ער push ט איז to freeze rent control, so whichever apartments אין ניו יארק זענען under rent control וויל ער עס האלטן, ער וויל נישט ארויסגיין פון די status יעצט. אזוי ווי אין קרית יואל, אזא idea. ניין, אין קרית יואל איז אנדערש, אין קרית יואל איז עס affordable housing, meaning סאטמאר רבי פון קרית יואל, יא, סאטמאר רבי האט געטענה'ט איך וויל מענטשן זאלן וואוינען אין די שטאט, יא, די רגע, און איך וויל די שטאט זאל וואקסן, די רגע דו הייבסט אן charge ן משוגענע פרייזן, גייט די עולם בעל כרחך ארויסגיין און קויפן, וואס געשעט ווען מענטשן גייען ארויס? ס'שוין נישט דא קיין קאנטראל. אין די שטאט האב איך standards, מוזט נישט וואוינען דא, but מענטשן ווילן וואוינען דארט, וועגן דעם מענטשן complain ען אויך, אין וויליאמסבורג די דירות זענען טייער, פארוואס? ווייל ס'איז simple supply and demand. די פראבלעם איז נאר אז ס' reach ט א point ווי מ'בויט זעקס שטאקעדיגע buildings אן קיין elevators און אויף די זעקסטע שטאק צאלסטו זיבן אכט הונדערט טויזענט דאלער, it's not affordable. וויל ער מאכן א movement, דו קענסט מאכן גרויס געלט אויף די און די amount, איז וואס דארפסטו charge ן די און די amount? פיין, rent control איז אנדערש. rent control rent control מאכט, ס'לייגט די די landlords אונטער א שלייער פון greedy, פון פון געלט גייציגקייט. יעצט, היות rent control איז geared towards דער ארעמאן, יא, האבן זיי געמאכט rent control. so rent control officially איז designed געווארן אז ארעמע מענטשן זאלן קענען afford ן housing. but, היות די politicians זענען דא פאר די voters, אינטערעסירט זיי נישט וואס געשעט actually, אדער און רוב המון עם קען נישט קיין economics, וואס געשעט פון rent control איז צוויי זאכן. number one, מען הערט אויף בויען נייע housing. פארוואס? ווייל די איינציגסטע buildings וואס זענען exempt פון rent control זענען luxury apartments און commercial buildings. so דאס וואס דו האסט געמאכט אז מער מענטשן זאלן קענען afford ן, ס'איז יעצט דא ווייניגער supply פון הייזער. ס'איז יעדע זאך, דו מאכסט עפעס artificially low גייען עס מער מענטשן קויפן. so וואס געשעט? מענטשן וואס זענען שיינע גרויסע rent control apartments וואס אונטער קעפיטאליזם, דיין קינדער זענען ארויס פון דערהיים, דארפסט נישט אזא גרויסע הויז, ווען ער זאל ווען דארפן צאלן rent, עכט וואס ס'קאסט א צוויי דריי טויזענט square feet apartment אין מאנהעטן וואלט ער קיינמאל נישט געוואוינט דארט. מענטשן וואס וואוינען אין קאליפארניע, celebrities, mayor קאטש, ווען ער איז געווען mayor, האט געהאט זעקס rent control apartments וואס ער האט גענוצט פאר אפיסעס און פאר אנדערע זאכן. בשעת ער איז געווען אין די mansion, גרעיסי mansion, האט ער נאך געהאלט זיין rent control apartment, פארוואס? ווייל פארוואס נישט? ס'איז געווען ביליג. א דעמאקרעט? איז א דעמאקרעט mayor? mayor קאטש? איך בין נישט זיכער, איך געדענק נישט. יעצט, נאך א תוצאה פון rent control איז אז ס'לוינט זיך שוין נישט פאר landlords צו maintain ען זייערע buildings to a level ווייל ער מאכט דאך נישט קיין געלט לאט ער עס לויפן so אלטע buildings ווערן פארדזשאוועט so ווען דו גייסט און דו freeze ט rent control וואס officially דארף עס העלפן דעם ארעמאן ס'הארגעט אפ דעם ארעמאן ס'העלפט נאר עשירים ווייל מ'בויט יעצט נאר luxury apartments דאס איז number one number two מאמדאני דו קענסט דאך זעהן זיינע אלע זאכן free busing האוקל האט אים געזאגט אפן שעפעלע איך קען דיר נישט העלפן ס'גייט נישט געשעהן יא so מאמדאני איז א regular politician יעצט ווען ס'קומט צו טראמפ טראמפ האט א וועג, טראמפ איז זייער קלוג, ער איז א משוגענער, but ער איז א קלוגע משוגענער, so יעדער האט expected אז ער גייט אריינקומען און ס'גייט גיין מכות, טראמפ האט אים killed אים with kindness, קום אהער, מאמדאני, וואס טו איך דא, ער האט זיך מסתמא גע pump ט, זיינע חברה האבן געזאגט האלא דו קומסט אריין, מען ווערט געהאט א script, ער געט א קום אריין טראמפ, right, טראמפ געט אים cake, so that's number one, number two. מאמדאני אלס mayor פון ניו יארק מוז מורא'דיג שטארק צוקומען צו federal funding, אז ער גייט נישט אפילו א פערטל פון די זאכן וואס ער האט צוגעזאגט קען ער נאר באקומען פון federal funding, אז ער גייט זיך שלאגן מיט טראמפ גייט ער גארנישט באקומען. איינער פון די conservative meeting האט אים גראדע געמאכט פילן זייער uncomfortable, זאגט אים you're both very similar, you're both populists. right. טראמפ האט מיטגעהאלפן און געזאגט yeah we agree on most things together. טראמפ טראמפ basically האט אים אנגעקוקט ווי א כיתה א' אינגל. ער איז אריינגעקומען און טראמפ ווייסט כ'מיין אזוי ווי די די להבדיל ווען די רבי פון די פון די מוסד קומט פארהערן משניות אין כיתה ד' אזוי האט ער געטון מיט אים. פארשטייסט? געגאנגען אביסל cake מיט דעם. ער איז א יונגע מענטש ווייסט 33 יאר אלט. right so מאמדאני מענטשן האבן מורא פון מאמדאני מאמדאני האט געזאגט וואס ער דארף זאגן צו געווינען. אין practice ער האט ליב געלט, so די אידן גייען right away זיין דארט מסודר, בי ער גייט נישט קענען אויספירן וואס ער טוט anyway, number three, רוב פון די state senators, congressmen, סיי אין די פעדערל סיי אין די local, זייער אסאך אידן, so whatever laws ער גייט supposedly enact ן קעגן אידן גייט נישט געשען anyway. וועלכע אידן? ס'איז דאך די left אידן. צו פעל, וואס א חילוק? אידן איז אידן, אונז האמיר דאך נישט מורא וועגן די left. יא, מענטשן האבן געשריגן, כ'וועל דיר מסביר זיין. אין ניו דזשערסי זענען מענטשן געווען זייער קעגן. שרעלי, שרעלי, נו? ניין, פארדעם נאך, ווען ס'איז געווען governor. אה, דער וואס איז יעצט געווארן איינער פון טראמפ'ס חברה, נו, כ'ווייס נישט זיין נאמען שוין, כ'ווייס וועם דו מיינסט, נו, כ'האב פארגעסן, נו. ניין, דער וואס איז געווען יעצט governor, דער וואס איז יעצט ארויס. נישט קריסטי. ווי ביסטו? וועלכע generation? ניו דזשערסי. יא. וועלכע generation ביסטו stuck? ווי הייסט ער? ניין. נישט קריסטי. נו, די נאמען נעם מיר ארויס. whatever. דער וואס איז געווען די לעצטע governor פון ניו יארק. so ער האט enacted. פון ניו יארק רעדסטו? פון ניו דזשערסי, סארי, די גאווערנער פון ניו דזשערסי, פיל מורפי. אה, פיל מורפי, אה. יא יא, פיל מורפי. מ'האט נישט געהערט פון אים, דו האסט געהערט פון אים? אה, סאו קוק אהער, סאו פיל מורפי, די עולם איז געווען זייער אויפגערעגט, די אידן, אז ער איז א ליבעראל, און ער האט געבענט פלעסטיק בעגס, יא? יא. רייט, סאו ס'איז דא זייער אסאך אידן וואס זענען אין טאטי mode. Okay. און דאס רעגט מיך אויף. ס'דא עפעס א stuck, אונז זעמער stuck, ס'קומט, כ'וויל נישט אריינגיין אין details, but ס'קומט whatever. Bottom line איז, מענטשן האבן געשאלטן אויף אים ווייל ער איז א ליבעראל. די bottom line איז, during COVID האט ער געלאזט אידן טון וואס זיי ווילן. דו מיינסט ער האט נישט געוואוסט אז ס'איז דא אפענע חדרים? מיינסט ער האט נישט געוואוסט אז מ'טוט דאס? ער איז געווען שטיל. פיין, ער איז געווען זייער גוט מיט די אידן, ער איז געווען גוט מיט די ראשי ישיבות אין לעיקוואד, געקומען צו די סיום הש"ס, וואס גייט דיך אן plastic bags? משוגענער, דו קענסט נישט וויסן, זעסט דאך אז קורטיס סליווא, א ריזיגע אנטיסעמיט, און ער איז, אים אים האב איך מער מורא ווי מאמדאני. Okay, ווייל ער איז א אפענע אנטיסעמיט. ער האט גארנישט געהאט, כ'מיין ער האט געהאט 12 12 כ'פארשטיי, but אפשר אויב, וואס געשעט אויב ער האט יא? ער איז געווען אפן קעגן אידן, right? אמעריקע נאך נישט ready. קאומא האב איך בכלל נישט, כ'האב קיינמאל נישט געטראסט קאומא בכלל. קאומא ווייס איך נישט. איך האב נישט קיין opinion אויף קאומא. Right, right. ער גייט ער גייט יעצט איבערנעמען טשאק שומער'ס seat. ער וויל. ער וויל, ער וויל אסאך זאכן. איך וויל אויך. האסט געוויסט ער וויל איבערנעמען טשאק שומער'ס seat? ניין, כ'האב נישט געוויסט. כ'האב נישט געוויסט. ער דארף, ער דארף אויכעט ארויסוואקן. Like ווייסט, שעפעלע, it's time. It's time. זיי מיר געזונט. ווען ס'קומט צו מאמדאני, מענטשן האבן מורא ווייל ער איז א ליבעראל און ער זאגט מ'גייט דאס טון, מ'גייט, ער גייט גארנישט טון. ער קען גארנישט טון. האוקל איז נישט אויף זיין זייט אויף רוב פון זיינע זאכן. טראמפ איז א Republican וואס גייט נישט fund ן פון א פעדערל standpoint גארנישט פון זיינע משוגענע זאכן. ער האט ליב דעם דאלער, so וועגן דעם איז ער געקומען צו די אידן האסטו געזען whatever. יא יא איך האב געזען. ער גייט און אויך איך האף פון די נייעס די אידן זענען אזוי once ער קומט אריין אין קעפיטאל היל גייען די אידן אויפנעמען אזוי ווייניג פלאץ אין זיין מח ער גייט דארפן דיעלן מיט טויזענטער מענטשן וואס ער דיעלט מיט יעדן טאג און זיין busy מיט, ער קען נישט enact ן קיין laws, די ניו יארק סטעיט, די ניו יארק council דאס, ער קען גארנישט טון. די commissioner געבליבן דארט אפילו, איך מיין טיש איז געבליבן די NYPD commissioner איז א איד. So מ'האט היינט, היינט אויף די JMP News האט מען געזען אז עפעס א conservative watchdog group האט געפיילט א bar complaint קעגן איר. Whatever. יא דאס איז יעדן טאג געשעט אזא זאכן by the way. Right. So צוריק צו גיין צום ענין. By the way ס'איז דא אסאך reports קומען ארויס יעדן טאג אויף okay מ'שטופט עס פון די זייטן you see it זעסט דאך ווי ס'ארבעט היינט. מ'שטופט עס איינער שטופט עס לטובת איין עפעס א ענין וואס ער וויל האבן פון מאמדאני אדער עפעס ווען ער קומט ווען ער גייט זיין mayor of course they're gonna do that. אז שטופט מען זיך reports וואס יעצט געזאגט. יא, נאכאמאל, אזוי ווי מ'האט געזאגט, נייעס, נייעס איז דא אויפצורעגן. אז דו גייסט פארציילן וואס די וועטער אין עפעס א קליינע town אין וויסקאנסין איז, קענסטו צומאכן א newspaper. קיין אינטערסירט נישט. So, אילאן מאסק האט געהאט זיינע מהלכים און ער האט אויפגערעגט טראמפ, איז ער געפלויגן. מאמדאני איז געקומען, ער האפט אז ער וועט זיין גוט מיט טראמפ, וועט ער קענען גיין יענע וועג. אבער ער גייט פארלירן זיין base וואס די יונגע חברה האבן. און טראמפ קעירט נישט אויף אים anyway. נאר ער, איך רעד פון אים אליינס. ער גייט פארלירן זיין base? Okay, so נאכאמאל, ער גייט זיך נישט טון אפן. אויב ער טוט עס גייט עס זיין אונטערן טיש. But אה, טראמפ האט אויפגערעגט און געזאגט אה, ער גייט זיין די נעקסטע כ'ווייס וואס סטאלין אדער whatever. ס'איז אלעס שטותים מיט הבלים. און צום סוף נאכדעם איז ארויסגעקומען זיין אלס זיין בעסטע friend. די point, די נקודה וואס ס'לאזט זיך אויס איז אזוי ווי דו האסט געזאגט אז politicians זענען אדער דא אויפצורעגן אדער ס'איז same day, איך מיין ווי זאגט יענער same politician different face. מ'רעדט זיך איין אז א politician, א פרעזידענט קענסטו כאטשיג זאגן ער האט executive orders, ער האט certain powers, א רעגולער politician קען גארנישט טון. ער דארף צוקומען צו טויזנט אנדערע מענטשן זאלן אים לאזן טון זאכן, און די זאכן וואס ער קען יא טון איז אוו little consequence, און פערטיג, א איד אין ניו יארק דארף וויסן אז ער האט ליב געלט, זעמער אונז מסודר, און אז נישט זיימער געזונט. Exactly, און רעדנדיג פון דעם, דו זאגסט דאך עס, okay קודם כל לאמיר צוריק גיין צו בני חת, זיך פריער דערמאנט די אנהייב, פארוואס גיי איך צוריק דארטן, ווייל מען זעט די resemblance וויאזוי די אידישע פאלק האט זיך געראנגלט צווישן politicians צווישן leaders, היינט עפעס האט, אויף ענגליש זאגט מען it's frowned upon, ס'איז מען קוקט עס אן ווי א derogatory זאך, נישט קיין גוטע זאך, א גנאי. אבער אמאל איז עס געווען א חלק פון אונזער לעבן, מען האט א גאנצע צייט, מען האט א גאנצע צייט גערעדט מיט דעם מלך, מיט יענעם מלך, מען האט געטון דאס, מען האט געצאלט דעם, איז וואס איז, וואס האט זיך געטוישט אז נאך די מלחמה suddenly, מיין, אסאך זאכן זענען אנגעהויבן ווערן אביסל, מען טאר נישט, מען טאר נישט, אבער די מען טאר נישט איז אמאל געווען מען טאר, איז געווען יא, דו קענסט עס מסביר, דו פארשטייסט וואס איך רעד פון? איך פארשטיי וואס דו זאגסט, סאיז דא זייער א simple difference, אמאל האט מען דיך געהארגעט און היינט קען מען דיך נישט הרג'נען. So אמאל האט מען געקענט מאכן א blanket גזירה אז מען טאר נישט מאכן קיין ברית'ן. יא, קיינער גייט דאס נישט טון היינט. So אמאל האט מען געדארפט constantly האבן מענטשן וואס זענען מקורב למלכות, יא? דו מיינסט אז אברהם אבינו האט נישט געהאט גענוג soldiers צו קומען צו עפרון און אים זאגן האלא, איך דארף די מערת המכפלה, יא? But ער איז right, ער האט געשיקט דריי חברה, מען האט אפגעווישט פיר קעניגן, ער האט געהאט די power, ער האט עס געקענט טון. But פארוואס זאל ער עס טון? ווען מען קען קומען, דו ווילסט אפאר דאלער, דו האסט אפאר דאלער, יא? יצחק מיט אבימלך, די זעלבע זאך, ס'איז געווארן א שטיקל בארות, מ'האט געגראבן, מ'האט נישט געגראבן, דו מיינסט פלישתים, Palestine. דו מיינסט נישט געקענט נעמען א rocket עס צוטשעפענען צו אבימלך און אים שיקן קיין Mars? ער האט געקענט טון, but there is no reason, יעקב אבינו האט געגרייט פאר מלחמה, האט זיך געגרייט פאר דורן, יא, די וואכעדיגע סדרה. יא, איך האב דיך דערמאנט. הער אויף דיר, איך געדענק, איך דארף עס זאגן דא יעדן טאג אין די נייעס, איך דארף אויך זאגן. דו זאגסט אויך די פרשה פון בית וישלח, וואס? דו זאגסט אויך די פרשה פון וואך אנהייב? ניין, ניין, ניין. דו זאגסט נישט פרשה פון. איך זאג נישט, ניין, איך זאג נישט. פרשת בית וישלח, ניין, ווייסט וואס, איך וויל נישט, איך וויל נישט זאגן מענטשן, איך וויל נישט באליידיגן מענטשן וואס דאווענען מיט מנין אויף א מאנטאג. So, איך שטיי אוועק פון דעם. But, די bottom line איז אז אלס אידן, אונז שטיי מיר אוועק פון מלחמה, אונז שטיי מיר אוועק פון קאנפליקט, אפילו ווען אונז האמיר power, especially אין מדינות ווי אונז האמיר זייער נישט קיין power, יא? און און ס'איז א גרויסע פראבלעם, כ'האב יעצט געליינט גראדע, ס'איז דא א ס'איז דא א book, ס'הייסט גדולים פון אונזער צייט. יא, קענסט די book, right? יא, ס'איז אויף לשון קודש, מיינסט דא אויף אידיש יעצט אויך? דאס איז אויף אידיש? ניין, ס'האט זיך אנגעהויבן אין אידיש, לשון קודש קען זיין האט ער עס, unless דו מישט אויס. ס'איז א book, ער ברענגט אראפ פון, ער ברענגט אראפ חשוב'ע מענטשן פון יענע צייט. פון יענע צייטן. פון יענע צייט. גדולים פון יענע צייטן? גדולים פון אונזער צייט הייסט עס. ניין, איך האב עס הייסט מעשה הגדולים, ס'איז א אנדערע זאך. די אנדערע זאך. דו ווייסט מעשה הגדולים איז? יא יא, ס'איז א אנדערע זאך. So ברענגט ער אראפ א מעשה פון ר' אליהו קעטינגער, געווען א חשוב'ע מענטש, א ביזנעסמאן. So די government, די רוסישע government האט דעמאלטס, נאך וואס צאר ניקאליי דער צווייטער איז געווארן קעניג, האט זיך אנגעהויבן, שפעטער איז ער געווען, איז ארויסגעקומען זיינע true colors, but אין די beginning איז ער געווען, מ'האט געמיינט ס'איז אביסל ליבעראל, so די רוסישע government האט פארלאנגט, האט געשטעלט א שטיקל committee, מ'גייט לאזן די אידן זיך פירן אליין, מען גייט ענק געבן ענקער אנדערע דאס, so officially האט מען געפיקט אסאך פון פרומע רבנים, but די משכילים האבן מורא'דיג מורא'דיג געפייט קעגן דעם, און מען האט געעקסט אלע אסאך פון די פרומע רבנים זאלן זיין אויף די אידישע committee וואס גייט קאנטראלן די curriculum און די זאכן, יעצט וואס די רוסישע government האט געוואלט מען זאל אינטראדוסן לימודי חול, right? יעצט און זיי האבן געוואוסט אבער זיי גייען האבן שטארקע קעגנערשאפט האבן זיי עס געוואלט מאכן אזוי פון אינעווייניג, right? So ס'איז געווען א א meeting דארט ווי די רוסישע official איז אראפגעקומען זען ווי מ'האלט דא. So די רוסישע official פרעגט די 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 meeting דארט, אה so רוב זענען געווען משכילים but ר' אליהו קעטינגער איז יא געווען part פון די committee, מ'האט געדארפט האבן עפעס א א חשוב'ע מענטש, א פרומער איד, so ער פרעגט וואס גייט דא פאר? זיי מיר מסביר וואס האבן די אידן א פראבלעם מיט מיט די וויאזוי הייסט וואס ארבעט עס נישט? יעצט האבן מיר דאך געטרייט ווייס איך מיין, so די די ערשטע שטעלט זיך אויף דער דער head פון די committee עפעס א משכיל און ער הייבט אן אריין פליקן אין די אידן יא ווייל זענען צוריק געבליבן די די דערפלעך די אונז זעמער געבילדעטע געלערנטע בקיצור האט מען אריינגעפליקט און עולם עולם געציטערט קוק אן די די רוסישע דאס אזוי רעדט ער, ווייס איך מיין. So נאך האט האט זיך ר' אלי' קיטינגער, אדער א צווייטער, ניין, ער האט עס פארציילט, א צווייטער האט זיך אויפגעשטעלט א פרומער, און ער זאגט לאמיך זאגן דעם ווארט, פארוואס זעהט מען אין אין די חומש אז אין אין נ"ך טרעפט מען אז שאול המלך די תורה גייט אריין מורא'דיג טיף וואס פאר א גוטע מידות ער האט געהאט, וואס פאר א וואוילער ער איז געווען, ממש א צדיק פון א מענטש, און מען זעט אז זיין מלוכה האט אפגעשטארבן נאכן נאכן ערשטן צווייטע דור it's over. דוד המלך גייט לייגט אים נאך אראפ ווי א לוחם, ווי א ווילדער, ווי ער ווי ער נעמט איין שטעט, און זיין מלוכה איז געבליבן. זאגט ער, right, ער איז געווען ער איז געווען א ער איז געווען all over, ער איז געווען all over, די תורה רעדט נישט פון זיינע גוטע מידות. אזויפיל. אזויפיל? ניין, איך מיין אפילו אין נ"ך, מען ברענגט נישט ארויס, I don't think מען ברענגט ארויס וואס פאר א לב טוב ער איז געווען, און וואס די, מען געבט נישט די, די טיטלען וואס מען האט געגעבן אויף שאול געבט מען נישט, וויאזוי קען זיין זיין מלוכה געבליבן? זאגט ער זייער simple, שאול המלך האט נישט גענומען responsibility ווען א mistake וואס ער האט געמאכט, ביי עמלק ווען ער האט געדארפט הרג'ענען, ער האט געלאזט די כבשים, וועם האט ער געבלעימט? ער האט געבלעימט די אידן, אה, די יונגווארג האט מיך נישט געפאלגט. ווידעראום, דוד המלך ווען עס איז געקומען צו נוב עיר הכהנים, האט ער אלץ גענומען blame. ער האט זיך אליינס גע blame ט. ער האט זיך אליין גע blame ט. זאגט ער א leader וואס blame ט אנדערע פאר זיינע mistakes קען קיין leader נישט זיין. פארשטייסט? so האט ער געוואלט אזוי אריינפליקן. אזוי האט ער געזאגט אויף שאול המלך. ניין. יא, but ער האט עס געזאגט אויף די זאך. יא, אזוי האט ער זיך אנגערופן. אזוי שטייט מעשה גדולים. ניין, זיי. איינצוהאנדלען א swing set הערט זיך ווי איינע פון די מיר גייען דאס טוהן געדאנקן, וואס ווערט זייער שנעל א לאמיר פשוט גיין צו די פארק. איר check ט די פרייזן, יא, איר מעסט דעם הויף, די yard, די backyard, איר הייבט אן מאכן mathematics, א חשבון וואס האט זיך נישט אונטערגעשריבן צו טוהן אפילו, יא, זאג איך אייך דא, swing it! בויט אן עכטע swing it, בויט אן עכטע אינדרויסנדיגע playset, א playscape, גליטשער, slides, swings פאר די קינדערלעך, אז אייער הויף, אייער backyard וועט actually ווערן די playground, די פארק, ווארט נישט אויפן זומער rush, יא, ס'איז קיינמאל נישט צו שפעט, ס'איז קיינמאל נישט צו קאלט פאר א מציאה וואלט איך אייך געזאגט, יא, און ספעציעל יעצט פאר מיינע אן-עדזש צוהערער, swing it offer ט יעצט financing, יא, payment plans, און אויך א soft credit pull מיינט צו זאגן אז ס'קלאפט נישט, ס'שאדט נישט פאר אייער קרעדיט, און אויך זייער שנעלע און פשוט'ע approval, אזוי אז איר הערט אויף הערן פון אייער קינדערלעך איך בין bored יעדע 9 מינוט, און איר באקומט ענדליך צוריק אייער egg chair, יא, די egg chair אינדרויסן אויף די porch, פאר אייך, נישט פאר די קינדערלעך, און די קינדער באקומען swing it. זיי גייען נישט swing ן אייער egg, יא, anyway, בקיצור נישט קיין חילוק. one eight three three, seven five two, nine seven three eight נאכאמאל, איינס אכט דריי דריי, זיבן פינף צוויי, ניין זיבן דריי אכט און זאגט אן עדזש אויפצושטעלן אויפצו set ן אייער payment plan. פיר נארקא. so די נקודה פון דעם, די נקודה שבו איז אז ווען ס'קומט צו politicians, די אלע politicians סך הכל blame ען אנדערע מענטשן פארוואס זאכן גייען נישט, יא. אבער טראמפ blame ט דאך אויכעט. blame ט, יא, אמת, איך האלט נישט פון אלעס וואס טראמפ זאגט אויך נישט. אבער ער איז א גוטע leader, he does a good job. ווייל ער, ווייל, ווייל, זייער simple, ווייל ער האט געזאגט ער גייט עפעס טוהן און ער טוט עס. יא, but טראמפ בעצם between me and you איז א מטורף, און ער טוט משוגענע זאכן, איך agree נישט מיט אסאך זאכן וואס ער טוט. האסט גע vote ט פאר אים? וואס? איך האב נישט גע vote די election. בכלל? איך האב נישט גע vote ט. איך האב נישט, איך גיי נישט vote ן, איך בין נישט געווען comfortable מיט יעדע candidate. יעצט גייסטו זאגן אז מיין vote האט אויסגעמאכט? ניין, but איך גיי נישט נעמען קיין צדדים. twenty sixteen יא? twenty sixteen האב איך יא גע vote ט פאר אים. אינטערעסאנט. פארוואס האסט נישט געוואלט די אנדערע, די הילערי? ניין, יא יא יא. איך וויל נישט קיין פרוי זאל זיין דארט. א פרוי, at the end of the day. אבער יעצט נישט, יעצט אויך געווען א פרוי. העריס. יא, but איך בין נישט געווען happy מיט טראמפ. so, מענטשן האבן מיך אראפ, אז די Republicans, דאס איז מיך ניין ניין ניין, פארקערט, איך ווייס, איך הער וואס דו זאגסט, איך גיי נישט, יעדער, first יעדער קומט מיט זיין opinion, אז דו האסט ליב טשולענט מיט מיט ווייסט מיך bother ט, כ'וועל זאגן וואס מיך bother ט זייער שטארק. לאמיר הערן. וואס מיך bother ט זייער שטארק איז. דאס איז די conversation. לאמיר הערן וואס bother ט דיך. יא, מיך bother ט זייער שטארק אז אידן אין די history זענען נישט געווען מער ווי הונדערט יאר אויף איין פלאץ, פאר מ'האט זיי אויסגעהארגעט, אדער פאר זיי האבן געדארפט, פאר ס'איז געווען פראגראמען, וואס? חוץ פון איראק. אין איראק. איראק איז יא געווען א לאנגע צייט. דו רעדסט פון די צייטן פון בבל, ווייסט פארוואס? ס'איז זייער simple reason, ווייל די Romans זענען געווען זייער קעגן ארץ ישראל נאך די אויפשטאנד. יא יא. און די איראקער. צווייטע בית המקדש רעדסטו פון? צווייטע בית המקדש. so, קודם כל ס'הייבט זיך אן פארדעם, ווייל ביי עזרא, עזרא האט דאך געשאלטן די בבלישע זענען נישט ארויפגעקומען. זיי האבן נישט געוואוסט, מענטשן אין בבל האבן ניטאמאל געוואוסט דא ביי צווייטע בית המקדש, אזוי ווייט גייט עס. דאס ווייס איך נישט, but ס' sound ווי די, ס' sound ווי רבי עקיבא, okay רבי עקיבא געוואוינט אין ארץ ישראל, but ס' sound ווי חברה אין בבל האבן געוואוסט, וואס הייסט עס, בית המקדש איז געווען א מצות עשה דאורייתא ארויפצוברענגען קרבנות, יא? פאר א לאנגע צייט האבן זיי נישט געוואוסט. קען זיין, איך ווייס נישט, דאס ווייס איך נישט, but די Romans האבן נישט געפאלגט די אלע גזירות וואס מען זעט אז די רוימישע האבן נישט געלאזט לערנען, דאס אלעס געווען אין ארץ ישראל. אינדרויסן פון ארץ ישראל האבן זיי נישט גע bother ט, אין די פרסישע מלוכות, אין בבל, דאס האבן זיי נישט גע bother ט, but overall אין Europe זעט מען אז די אידן זענען קיינמאל נישט געווען אויף איין פלאץ, אזוי איז עס, פלוצלינג איז מען אין אמעריקע, און די אידן האבן פארגעסן אז אונז זעמער נישט safe, ווילאנג משיח קומט זעמער אונז קיינמאל נישט safe, מען גייט און מען גייט ארויס קעגן politicians, און מען רעגט זיך און מען שרייט, די זעלבע זאך מיט מאמדאני, די פאקט איז מאמדאני איז אין power, דו גייסט יעצט ארויסקומען קעגן אים, you're endangering your own life, דו פארשטייסט? און at the end of the day וואס גייט דיך אן taxes? דיך דארף אנגיין דיין לעבן, קוק אויף דיין history, מען האט דיך פאר אכציג יאר צוריק אויסגעמארדעט זעקס מיליאן, וואס ביסטו busy מיט שטותים פון taxes? אה, so פאר 200 יאר צוריק ווען מען האט געוואלט מבטל זיין א גזירה און אידן האבן אוועקגעגעבן sixty seventy percent פון זייער האב און גוטס צו קענען לייגן תפילין, האבן נישט געהאט קיין פראבלעם, but יעצט אז מ'גייט לייגן א cap אדער מ'האט גע'אסר'ט plastic bags, דאס איז וואס bother ט מיך, דו דארפסט ווי די קעמרע, ווי די קעמרע דא? די קעמרע דארט, דו קוקסט אריין דארטן, דא דא אין די screen? יא יא יא, אידישע קינדער, עטס דארפטס וויסן אז זענטס אין גלות, ווילאנג משיח איז נישט דא זעמער אונז נישט safe, so פאר דו גייסט און דו ביסט אויף social media. און דו האסט views און דו רייסט אראפ politicians אלס א פרומער איד, ווילאנג דו גייסט און דו רעגסט דיך אויף פארגעס נישט, דו ביסט אין אמעריקע, דו קענסט לייגן תפילין, דו קענסט מאכן א ברית, וואוינסט אין דיין אייגענע הויז, מען לאזט דיר געבן א דזשאב, דו ווייסט אז פאר הונדערט יאר צוריק האט א איד נישט געקענט טרעפן קיין דזשאב, מען האט נישט געלאזט נישט אין רוסלאנד און נישט אין יוראפ, אפילו אידן וואס האבן זיך געשמד'ט און זיך געבעפטייזט, please בארואיג דיך. יא exactly, און דאס איז actually די גאנצע ווארט פון די גאנצע episode technically, בארואיג זיך. יא, ס'איז א גרויסע פראבלעם. מען ווערט פארלוירן, אמת, מען ווערט פארלוירן פון דעם, טאקע אזוי, און דאס איז די גאנצע זאך. אויך די נייעס, די נייעס רעגט אויף, קיינער גייט נישט אריין אין קיין policies און צונעמט עס אויף קליין געלט צו זעהן וואס רעדט ער דארט, יא? ער גייט דאס קענען אויספירען, ס'איז יא realistic ס'איז נישט realistic, ווייל ער האט געזאגט ער גייט עפעס טוהן מיינט אז ער גייט עס טוהן? ער רעגט סתם אויף. ער קען יא, ער וויל געווינען, ער גייט זאגן פאר זיין base, איך זאג אלץ פאקס ניוז און סי ען ען, יא, זענען אזוי ווי massage therapy פאר זייער base. ער גייט דיך זאגן וואס דו ווילסט הערן, קיין איין Democrat טוט נישט אריין אויף פאקס, קיין איין Republican טוט נישט אריין אויף סי ען ען, זיי קומען basically צו הערן וואס ער ווייסט וואס ער וויל anyway הערן, דאס איז די bottom line. ס'איז א entertainment industry. נאכאמאל, היינט האב איך גערעדט מיט איינעם, א מענטש וואס וואוינט אין אינדיע גראדע, יא, אינטערעסאנט, ס'איז דא מענטשן וואס וואוינען אין אינדיע, דאס הייסט מומביי, האסט נישט געהערט? ס'איז דא אידן דארטן, און ער האט מיר געזאגט. וואס א איד פון אינדיע? אזא נישט קיין ש, כ'ווייס נישט א שומר תורה ומצוות. ער וואוינט דארט אדער איז? ער וואוינט דארט. Interesting. ער וואוינט דארט אין דעלי. אן אמעריקאנער? ניין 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 ניין. ער איז געבוירן דארט? ער איז געבוירן געווארן דארטן יא יא. Interesting. איך האב קשר מיט מענטשן וואס. Right. So בקיצור ער זאגט מיך, ער זאגט מיך אזוי אז קודם כל מוזטו פארשטיין דו וואוינסט אין אמעריקע זאגט ער מיך יא און איך וואוין דארטן אין אינדיע, און אין אינדיע זעה איך, איך זעה איין זאך, מען רעדט פון אמעריקע, יא מען רעדט, יא מען רעדט פון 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 די פון די מלחמה יעצט. די גאלדענע מדינה אדער? ניין, אה אה, זאגט מיך דאס איז די פראבלעם, די פראבלעם איז אז ס'איז ווייט, ס'איז אזוי ווי א א ס'איז אזוי ווי א show, ס'איז entertainment פאר מיך, that's what it is, entertainment. ס'איז געווען שטיל פאר אפאר יאר זאגט ער, happens to be, ביי ביידן איז גראדע נישט געווען שטיל, מ'האט אלעמאל גערעדט פון דעם אז ער פאלט דא ער פאלט דארטן און ער רעדט פון אים און ער שרייט אויף יענעם, ווילאנג, זאגט ער, ווילאנג טראמפ לעבט, טענה'ט אזוי טענה'ט ער, איז אלעמאל געווען נייעס מיט אים, אלעמאל. אפילו ער איז נישט געווען ער וויל עס, ער וויל עס. יא, דאס איז א. So, so האב איך געכאפט פון אים איין זאך, אז איך קוק אויף די נייעס און איך טראכט ביי מיך, wait a second, איך וואוין דא אויך, דארף איך אויך קוקן, אז די second איך קוק אויף דעם אלס entertainment, לעב איך ווי אים, מיט א רואיגקייט, איך האב נישט קיין מורא. ווייל ס'עפעקט אים נישט, ס'עפעקט מיך אויך נישט. נאר ווייל איך קוק אויף דעם, איך הייב אן ווערן נערוועז, אוי, ער האט געזאגט היינט, ער גייט היינט שמד'ן, כ'ווייס נישט וואס, געבן taxes אדער whatever ס'איז, שניידן, ער גייט געבן checks. אפילו ווען ער זאגט מיך ער גייט ער גייט ארויסשיקן 2000 דאלערדיגע checks אין די dividends פון די tariffs, ווער איך אויך נישט spoiled. כאפסט? דו ווערסט נישט spoiled? ניין איך ווער נישט spoiled. 2000 דאלער ווייסט מיין דא א saying געווען פאר 2000 דאלער וועקט מען נישט אויף מאמי. So. האסט געזאגט פאר פופציג, האסט געזאגט, איך האב עס געהערט דאן דאס. פאר פופציג טויזנט וועקט מען נישט אויף מאמי, right. ס'איז א גוט ווארט געווען דאס. So, די נקודה איז אזוי, אויב דו ביסט אויף די נייעס, גייט דיך גארנישט באדערן, דיין לעבן גייט אנגיין, איך האב א פילטער אויף מיין טעלעפאן, איך באקום כמעט נישט קיין נייעס, איך גיי אן זייער רואיג. מ'דארף היינט האבן א פילטער אויף די flip phone. מ'דארף היינט, ניין, ס'איז אלעס פון די זאכן, sure, דו ווייסט by the way, ס'איז די בחורים האבן היינט טשעט דזשי פי טי אויף flip phones, קענסט אריינקאלן מיט numbers, יא, מ'קען אריינקאלן, כ'האב געהערט דאס, יא. ס'איז א פראבלעם, ס'איז א פראבלעם, ס'איז א חורבן פאר א צווייטע שמועס, ס'איז א צווייטע שמועס. די bottom line איז, אז דו האסט נישט קיין נייעס, דו האסט נישט access צו נייעס, גייסטו לעבן א רואיגע לעבן, פארוואס? ווייל ס'גייט דיר נישט עפעקטן כי הוא זה. Exactly. Right? אויב ס'איז א major event גייסטו anyway וויסן, but ס'געשעט נישט קיין major events וואס עפעקטן דיר on a personal level. It doesn't. יא, ס'איז געווען אסאך inflation לעצטנס, דאס האט עפעקטעד דעם עולם זייער זייער שטארק, און דו האסט נישט געדארפט האבן קיין נייעס דאס צו וויסן, so דאס האסטו געוואוסט, דאס עפעקט מיין לעבן. וואס טראמפ האט געזאגט אויף העריס, אדער וואס דער האט געברענגט א impeachment אדער א lawsuit, דאס עפעקט דיר נישט, so אז דו גייסט שטאטס עס ליינען און זיך אויפרעגן מיט דעם, דו טאנסט ארויס פון דעם, לעבסטו זייער רואיג, ווייסט פארוואס? מיינע קינדער עפעקט עס נישט, מיין שלום בית עפעקט עס נישט, מיין שיעור אין בית מדרש עפעקט עס נישט, מיין income, מיין דזשאב, אלעס גייט אן, דו זעסט די נייעס, ווערסטו אויפגעברויזט און אויף, און ס'הייבט זיך אן back and forth און אה, לאמיך אפ. און די, איך מיין, אונז, קוק, אונז אידן, אלעמאל האבן אונז געהאט א אייגענע economy, אונז זענען קיינמאל נישט געווארן affected פון אלע, די crash, די economy, מ'קען, מ'זאגט אזוי, מ'זאגט, אבער צו וועמען איך רעד נאר, ס'פארט אלעמאל די זעלבע וועג, קיינער האט נישט, דו זעסט נישט ווי אידן גייען אין גאס דא homeless, ווען מ'זאגט ס'איז א recession. קיינמאל נישט דא קיין homeless, ס'איז דא יא, איך האב געהערט פון מענטשן היינט אז ס'איז. אבער ניט, ס'איז יא, אבער פון ווי קומט עס? ס'קומט פון דעם פון די fear, פון די פחד. ווייל דער בעל הבית האט מורא געהאט, ניין? Right. וואס האלטסטו? איך פרעג. פרעגסט א גוטע שאלה, דו פרעגסט א גוטע שאלה. ס'איז פחד. איך האלט ס'איז מער פון פחד. ס'איז דא אין די יונגווארג היינט איז דא א חסרון. ס'איז דא א שטארקע חסרון וואס מיין עידזש און דיין עידזש האט קיינמאל נישט געהאט. אונז האמיר קיינמאל נישט מורא געהאט פון blue collar jobs. מען האט אנגעהויבן, מיין ערשטע דזשאב האב איך געמאכט 800 דאלער א וואך, און איך האב געארבעט אן average 60 שעה א וואך. Wow. 800 דאלער א וואך. פאר 60 שעה אבער? יא, איך האב געארבעט אין א bakery, און איך האב שוין געדארפט זיין דארטן 5 אינדערפרי ביז 4 נאכמיטאג, איך האב געארבעט אן average 10 שעה א טאג, 11 שעה א טאג, יא. און איך בין געווען happy. איך בין געווען א פרישע אינגערמאן. כ'האב אהיימגעברענגט 800 דאלער, אין 2011 800 דאלער, ס'איז נישט געווען wow, but ס'איז געווען אן okay paycheck, כ'האב נאכדעם באקומען א raise צו טויזנט דאלער, געפילט ווי א מיליאן דאלער, יא. היינט צוטאגס, any שיילער יונגערמאן וואס איז יעצט ארויסגעקומען פון כולל, וויל 2000 דאלער א וואך. גלייך, יא. ער האט zero experience, ער האט zero effort, ער וויל מען זאל אים אלעס. Effort, effort, דאס איז עס. יא, ער וויל גארנישט טון, פארוואס? פון ווי קומט עס? עס קומט פון social media, און איך רעד פון דעם אסאך. דיין חבר האט געלייגט א picture ווי ער שטייט לעבן א גרויסע SUV, יא? יעדע נארמאלע בר דעת ווייסט אז פון העלפן שלעפן א שפילער זיינע speakers, גייט ער נישט קענען afford ן קיין SUV. So בעל כרחך איז עס איינס פון צוויי, אדער איז יעדע דאלער וואס ער מאכט גייט פאר די SUV און ער עסט פון tuna cans, which is highly unlikely, אדער איז עס נישט זיין SUV. און ממילא מען לעבט אין די social media וועלט, וואס בין איך? איך בין א loser. אז איך מאך נישט, אז איך קען נישט drive ן. So בעלי בתים וואס האבן רעגולער ספרים store, home good store, groceries, any פון די דזשאבס, מוטשענען זיך צו טרעפן ארבעטערס. און זיי האלטן נישט ביים hire ן קיינעם פאר 2000 דאלער א וואך, ווייל פארוואס? פארוואס exactly? וואס גייט ער מיך געבן פאר די 2000 דאלער ווערט? Right. ווידעראום דער אינגערמאן האלט נישט ביים אנטון בלויע הויזן און ווערן א plumber, painter אדער עלעקטריק. ער דארף קענען טון דאס און יענץ. ס'איז געווען דיין זאך? כ'האב געזען ארויסקומען א גאנצע זאך מיט היינטיגע אמאליגע groceries, היינט ער run ט א grocery store, אמאל. יא יא יא. גאנצע קיצור. יא, אמאל ווען מ'האט געוואלט run ען ביז מ'געגאנגען צו א מקובל, היינט האט מען א website, right. ס'איז א נייע זאך, כ'האב נישט דאס געהערט. אה, דאס איז נישט דאס, די אנדערע האב איך נישט געמאכט. ניין, ס'איז א גאנצע זאך פון טיטלען פון מענטשן, ער ווייסט, איינער וואס איינער וואס איז א ארבעטער פאקער אין צעמענט, ער טוט construction, ס'איז אלעס האט א נייע טיטל. Right, so איך האב א חבר וואס איז א גרויסע buyer אין B&H, ער ווייסט וועם איך מיין, היי. So ער, ווען איך זאג אים ביי דיר אין קאפ זאגט ער נישט ביי מיר, ביי ר' הערשל שרייבער. זאג איך אים דו באקומסט נישט גענוג געלט צו זאגן ר' הערשל שרייבער. Part פון די paycheck איז זאגן מיין קאמפאני און מיינע גוים. דו פארשטייסט וואס איך זאג? So די נקודה איז אז די economy, I don't think ס'איז אזא גרויסע, אוודאי אלעס קאסט טייערער, it's a fact. But ס'איז אויך דא א גרויסע ווי מענטשן האלטן נישט, especially די אינגע חברה, יעצט ווען איינער איז 40 אדער 50 און ער פארלירט זיין דזשאב, ס'איז זייער tough. זייער tough. דו האסט נישט קיין experience, דארפסט יעצט אנהייבן. לאמיר זאגן ביסט געווען אין א דזשאב וואס דו האסט נישט עכט באקומען צופיל experience. ביסט געווען whatever, לאמיר זאגן א bus driver אדער whatever, האסט נישט באקומען, okay, bus driver האסטו כאטש CDL license און מ'צאלט היינט אסאך געלט. But איך ווייס, ביסט געשטאנען ביי א register, ביסט געווען אין א ספרים store, whatever it is, און דו לאזט איבער דיין דזשאב אדער פארלירסט חס ושלום דיין דזשאב when you're 50 or 60, א גרויסע פראבלעם. יונגעלייט אבער, הייב אן, הייב אן פון פריש, דו מיינסט אז experience קומט אונטער דאס? ארבעט 10 יאר, און נאך א זאך, טו עפעס וואס דו האסט ליב, מענטשן מיינען, ס'איז נישט דא, איך האב ליב, איך ווייס, איך האב ליב נייעס, איך האב ליב צו שרייבן, איך האב ליב צו שפילן, איך האב ליב צו זינגען, איך האב ליב history. דו קענסט מאכן אסאך געלט פון קענען history. מען גייט דיר ברענגען רעדן speeches, גרויסע רעדנערס charge ן היינט ואני בתוכם, charge ן היינט מורא'דיג אסאך געלט צו קומען רעדן, קול מבשר עט זיכער האבן פאר דיר א platform, א שיעור, advertisements, ס'דא אז anything וואס דו האסט ליב צו טון קענסטו עס monetize ן, unless דו האסט ליב צו דרייען דיין פיאות, whatever, דו פארשטייסט? So A, טו עפעס וואס דו האסט ליב צו טון, ווייל אזוי וועסטו עס enjoy ען צו טון, און B, גיי האלא, הייב אן ארבעטן, so דאס איז די economy, די פאקט איז אז די אידישע דאלער גייט אריבער בערך 10 מאל אינעם אידישן געמיינדע, נאך מער ווי די Indians, ביי די Indians גייט עס אריבער בערך 6 מאל, ביי די שחורים בערך 4 מאל, ביי אונז גייט עס אריבער 10 מאל פאר ס'פארט ארויס פון די community, so דאס איז א גוטע זאך. Exactly, יא יא. אבער דאס איז די point, מען דארף געדענקן אז אונז לעבן אונטער איין אונטער איין אויפזיכט, that's it, מען דארף נישט מורא האבן. 100%. אבער סתם אזוי, ס'איז א cycle, ס'איז א vicious cycle, ס'איז אזוי ווי א, מען דארף עס אנקוקן אזוי ווי א book, מען ליינט א book און מען גייט ווייטער, מען טאר נישט ווערן צוטון פון דעם וואס מען ליינט, מען טאר נישט ווייסן, מען דארף הונדערט מאכן. פראצענט, מענטשן מענטשן האבן אויך נישט קיין קיין השגה וואס מיינט א ארעמאן. אמאל האט א ארעמאן געמיינט, ער האט נישט געהאט, נישט געוואוסט וואס ער גייט היינט עסן, זיינע קינדער האבן געקענט הונגערן פאר פאר twenty four hours, יא, ס'האט אריינגערעגנט פון זיין דאך, ס'עקזיסט נישט אזאך ארעמע לייט היינט, אפילו אין ארץ ישראל, מענטשן וועלן וואוינען 15 מענטשן אין א קליינע דירה. אפילו אין אמעריקע וואלט איך געזאגט, ארץ ישראל איז. ניין, אין אמעריקע איז עס זיכער נישט דא, אבער אפילו אין ארץ ישראל. ניין, איך זאג פארקערט, איך האב געזאגט פארקערט יעצט דווקא, ווייסט פארוואס, ווייל איך האלט אז די אידן אין ארץ ישראל זענען. זענען right, זענען. היינט ברוך השם איז דא, ס'איז דא אזויפיל, ס'איז דא organizations, ס'איז דא, ס'איז א choice, ס'איז א choice, ס'איז דא יונגעלייט וואס ווילן, און ס'איז דא יונגעלייט וואס ווילן נישט ארבעטן. טאקע אזוי, ס'איז א right, אבער דו קענסט לעבן, right, דא אין אמעריקע. מ'קען לעבן ברוך השם, ס'איז דא. וואס מיינט א ארעמאן אין אמעריקע? מ'קומט צוזאמנעמען געלט, מ'העלפט זיי, אבער איך זאג וועגן דעם. ניין, איך פרעג דיר, וואס מיינט א ארעמאן אין אמעריקע? א בלוטיגע, געב מיר א example פון א בלוטיגע ארעמאן אין אמעריקע. איינער וואס קען נישט צאלן. The lowest of the low. איינער וואס קען נישט צאלן א mortgage האט הויכע credit card debt. ניין, איך וואלט עס גענומען ווייטער. וואס? איך וואלט עס גענומען ווייטער ווי ער קען נישט האבן קיין שכר לימוד, האט א hard time צאלן שכר לימוד. okay. און ווען ס' וואס? נישט די זעלבע זאך? כ'מיין נישט די זעלבע category? הויכע credit card debt, no? הויכע credit, ניין. הויכע credit card debt איז היינט אין style, גראדע. okay. ניין, so א בלוטיגע ארעמאן אין מיין opinion איז איינער וואס האט א hard time צאמצושלעפן געלט אפילו פאר א תקנות חתונה, meaning יו קענט קאם אפ וויט ten twelve thousand dollars חתונה מאכן תקנות, א מענטש וואס איז behind אויף רוב פון זיינע bills, but אזעלכע מענטשן באקומען גרויסע government געלטער, right? So זיי האבן עפעס א וואוין ארט האבן זיי, אפילו אויב זיי צאלן rent שפעט אדער whatever, קיין איד גייט נישט ארויסווארפן א tenant ווייל ער געצאלט שפעט, usually, און געלט האסטו, דו האסט עסן, קיין איין משפחה אין אמעריקע קומט נישט אהיים, to my knowledge, און די קינדער זאגן מאמי וואס איז פאר supper, און מאמי זאגט I don't know, גיי פרעג די neighbor צו זיי האבן עקסטערע supper, it doesn't exist, אויב יא איז עס זייער זייער rare, זייער זעלטן, קיין איין מיידל קומט נישט אין school, זיי קענען קומען מיט patches, זיי קענען קומען מיט אביסל צופליקטע שיך, קיין איין מיידל האט נאכנישט אריינגעוואקט אין school מיט tights, ווייל איך האב נישט יעצט קיין שיך, און אויב יא איז עס extreme, און אויב א מאמע זעט וואס דאס גייט פאר, ביז א רגע האט זי נייע שיך, ווען די neighbor זעט אז איך האב געזען אויף שבת, ביז א רגע האט ער חלות. בכלל זענען אידן דא פאר איינער די צווייטע, מען זעט עס, און ס'איז אמת, נישט סתם צו מאכן, ס'איז אמת. right, so מיין point איך וויל ארויסברענגען, מענטשן, דארפסט קודם פארשטיין, מען דארף העלפן אידן, מען דארף יעדעם איינעם העלפן, אונזערע standards פון ארעמע לייט זענען ארויף, 100%, but compared צו 100 יאר צוריק, הימל און ערד. יעצט געווען ביי שבת פארברענגט מיין רבי, מען האט געזאגט א מורא'דיגע זאך. ווער איז דיין רבי? פיטסבורגער רבי. אה, איך קען דעם פיטסבורגער, חשוב'ע איד. יא, ער האט געמאכט ניגונים וואס דו קענסט מסתמא. פיטסבורגער יא. יא. so בקיצור האט ער געזאגט אזוי, ער האט געטענה'ט, וואס האבן אידן זיך מוסר נפש געווען אמאל? יא, זאגט ער, וואס קוקט, וואס פרעגסטו בכלל אמאל פרעגט ער, וואס זאגסטו אמאל? גיי וואוין 30 יאר צוריק, 30 יאר צוריק, ער האט נישט געזאגט 80 יאר צוריק, ער האט געזאגט 30 יאר צוריק, פארשטייסט? יא. יע, זאגט ער, ר' מיילעך מליזשענסק האט נישט זוכה געווען צו זיין אין די היינטיגע דור, תש, ער רופט עס תש"25, זאגט ער. תש"25, אזוי זאגט ער, זא. איך רוף עס אויך אזוי, איך ווייס ווער ס'האט עס גענומען ערשט פון וועם. איך ווייס נישט, דארפסט פרעגן I guess. די אלזא רבי הערט מיך אויס? קען זיין. אדער דו הערסט אים אויס, איך ווייס נישט. די point איז, ער זאגט, ער זאגט אזוי, ער זאגט אז די. ר' מיילעך מליזענסק. יא, האט נישט זוכה געווען צו זיין אין די דור, זאגט ער, איך האב זוכה געווען. ער האט געזאגט נאך א funny מעשה. זיי מסביר די point, איך דארף פארשטיין די point, זאג דיין מעשה נו. ניין, זאל איך מסביר זיין די point פון דאס? די point וואס דו האסט יעצט געזאגט, ס'הייסט אז מען לעבט נישט אמאל. אמאל וואס איז געווען, די נסיונות פון די דור פון אמאל, די זאכן וואס מען האט געהאט אמאל, איז נישט היינט, ס'איז נישט די זעלבע זאך. היינט לעבט מען אין אזא וועלט, און בכלל, דו האסט, okay, דו האסט געוואלט, דו האסט געברענגט די נקודה פון א אנדערע reason, פארשטיי. דו האסט געוואלט זאגן אז אמאל וואס א מענטש האט נישט געהאט א לחם לאכול היינט האט מען יא, און וואס איז די struggles פון די היינטיגע דור, אבער דאס איז די idea, וואס איז די struggles פון די היינטיגע דור? לעב היינט, דו ביסט ראוי צו לעבן היינט, די אמאליגע אה, איך כאפ דיין point, אמאל האט מען זיך מוסר נפש געווען like, האלא, און איך בין זיך נישט מוסר נפש? exactly, דו ביסט זיך יא, דאס איז די פראבלעם, ער זאגט אז די היינטיגע דור איז אזא עניו, א עניו פון א, זיי נישט קיין עניו. כ'מיין, האלט דיך גרויס, האלט דיך שטאלץ מיט דעם אז דו טוסט עס, אז דו גייסט אדורך דעם, דו לעבסט עס. אמאל דיין זיידע האט זיך מוסר נפש געווען אויף דעם שטיקל, ניין, ניין, די שטיקל ברויט, יא, האט דער זיידע טאקע נישט געהאט דעמאלטס, אבער היינט אפילו דו האסט א גאנצע bunch מיט כ'ווייס נישט וואס, דו קומסט אריין אין די שאפע, עפנסט אויף, ס'פאלט ארויס אויף דיך. ס'איז א בחינה פון בארד בארד ווי דיין איד. בארד ווי דיין איד, יא. כ'וועל זאגן א ווארט פון בני יששכר. Bench JLM dot com, אלע וואונדערבארע געשעפטן און אפילו די פריוואטע sourdough פארקויפערס אין וואס וואוינען אין ארץ ישראל, אין איין market place, אין איין פלאץ, און ס'ווערט delivered גראד צו דיין צו דיין צו די משפחה'ס טיר, צו די חבר'ס טיר, דארט אין ארץ ישראל, א היימישע Uber Eats, אבער נאך בעסער, JL, עס הייסט Bench JLM dot com, גייט ארויף צו Bench JLM dot com, נוצט דעם code EDGE פאר free delivery. זיי לייגן אלעס אין איין פלאץ אונטער איין דאך, און דו קענסט פשוט געבן אזא דרוק דארטן אויף וואס דו זוכסט און ס'פארט און ס' deliver ט זיך, און שלום על ישראל. Bench JLM dot com, מענטשן EDGE פאר א free delivery. כ'וועל זאגן א ווארט פון בני יששכר, דאס איז געזאגט געווארן 200 יאר צוריק, but ס'קומט היינט אריין זייער גוט פאר אונזער דור. so די גמרא זאגט אז גדול הנהנה מיגיעו יותר מירא שמים. פשוט פשט, איינער וואס ארבעט פאר א living, מער ווי א ירא שמים, ווייל ער פארלאזט זיך נישט אויף אנדערע מענטשן, נישט קיין תלמיד חכם וואס איז נהנה מתורה. פרעגט ער אבער למה יותר מירא שמים? קודם כל די examples זענען נישט, וואס מיר זאגן גדול הלומד תורה מירא שמים, ווי קומט, זאגט ער א מורא'דיגע נקודה, מען קען עס נאכקוקן, ס'איז אין די מאמרים אויף אלול, דאכט זיך מיר ס'איז אין מאמר ג', so דאס מיך quote ן און עס נישט זאגן אז איך מאך אויף זאכן. איז עס א תלמיד חכם נו? איך, ביסט משוגע? ס'פאלט דא ארויס. בקיצור, זאגט ער א מורא'דיגע נקודה. איך האב געהערט אלע שמועסן שוין, איך הער די קינד, דו האסט א, דו פארשטייסט, וואס מיינט א יגיע כפו און וואס מיינט א ירא שמים? זאגט ער, לייגט ער אזא הגדרה. א ירא שמים איז איינער וואס האט מורא פון א עבירה, ציטערט פון א עבירה, ער זעט א איסור, ער שטייט וועק. שטייט ווייטער. שטייט ווייטער, ער גייט נישט טרעפן קיין היתרים, ער זעט א מענטש walk ט אריין אין בית מדרש, גייט מיט א funny קאפל, איך ווייס נישט, לאז מיך אפ. א יגיעו מיינט איינער וואס דערשרעקט זיך נישט פון א איסור, ער האט אויף א שולחן ערוך, וואס האלט ר' עקיבא אייגער, וואס האלט די. זאגט ער, מען קומט ארויף אויבן אין הימל, שטייט אז מען לערנט א מענטש אויס גאנץ די גאנצע תורה. יא, נאכדעם פרעגט מען א מענטש, וואס איז די הלכה ווען איינער טוט דאס און דאס? די וועג וויאזוי דו פסק'נט זאגט מען, אה, דו האסט דאס געטון. so איינער וואס ווען ער געלעבט אויף די וועלט האט ער זיך נישט דערשראקן פון קיין איסור, ער איז געגאנגען זוכן היתרים, אזוי זאגט ער, ער איז געגאנגען זוכן היתרים, ווען ער קומט ארויף אויבן אין הימל טרעפט מען היתרים אויף אים אויך. איך זע אויף די וועלט, אדער ווען דו האסט געזוכט היתרים, אפילו בעצם שטייט ר' עקיבא אייגער אז דאס איז געטון. א יראת שמים זאגט ער, אויבן אין הימל כאפט ער גרויס פעטש, דו באקומסט נישט קיין שכר פון extremism. so היינט צוטאגס די struggle פון humanity, פון אידישקייט, די מהלך דארף זיין, okay, so וואס טו איך? ס'דא א פראבלעם, לאמיר טרעפן solutions. דו פארשטייסט? און דאס פארבינדט זיך זייער שטארק, און דאס האט מען געזאגט אז לעב נישט אין אמאל, לעב אין יעצט. און דאס איז די זאך, מען קען זיין extreme. און די מיינסט מיך, וואס ער האט, נאך א זאך וואס ער האט געזאגט, איך האלט יעצט דא ווייל ס'איז געווען ממש אייער נעכטן, ס'איז זייער נאנט, ער האט געזאגט, ער איז געווען ביי דוד לעפקאוויטש אינדערהיים, כ'ווייס נישט דו קענסט ס'איז נאך ווארעם. ס'איז נאך ווארעם. האט ער געזאגט פאר פאר א עולם, א ציבור אידן, האט ער געזאגט, געזאגט דריי מאל איבער שבת, מוז זיין אז דער ווארט איז אזוי שטארק אז ער האט עס געמוזט זאגן אפאר מאל. ער זאגט וואס געשעהט, ווי לאנג דארט, פרעגט ער, פאר דיך צו כאפן אז דער יונגל גייט אריבער די, cross די street, ער גייט אריבער די גאס, און א קאר קומט, ווי לאנג דויערט דיך צו מאכן די decision אין דיין קאפ אז דו דארפסט אים כאפן? א millisecond. א millisecond, בכלל נישט אפילו, ס'איז משומר, פארוואס? זאגט ער אז, ער טענה'ט אז דיין brain איז שוין געווען גע train ט אזוי אלס קינד, כ'מיין זאגן דו ווייסט שוין, so ס'איז נישט דו גייסט ארויסגיין ארויסגעבן א שולחן ערוך, וואס דארף מען יעצט טון? so מיין קינד גייט אריבער די גאס, יעצט קומט א קאר, א search, וואס טו איך יעצט, וואס טו איך יעצט, יא, אה מ'דארף גיין כאפן דאס קינד, so זאגט ער דאס איז פשט צו זיין א א א ס'איז מיינט צו זאגן א איד וואס האט יראת שמים technically, וואס הייסט יראת שמים? עס איז שוין דארטן. so דו זעסט עפעס דו ווילסט עפעס טון, דאס הייסט מוסר נפש, ער זאגט נפש מיינט, קוק אין רשי אין חומש אין ביי אברהם אבינו שטייט ביי בני חת, איך געדענק נישט די פסוק, איך גיי יעצט נישט זאגן די quote אין די פסוק, איך געדענק עס נישט פשוט, אבער זאגט אבער רשי זאגט אויף די ווארט נפשי, את נפשי שטייט דארטן, רצון. דאס איז מסירות נפש, אוועקגעבן דיין רצון, דו ווילסט יעצט גיין ערגעץ צו, איך גיי נישט דארטן, ס'איז א רצון, דאס איז מסירות נפש. זאגט ער אז דו דו ביסט שוין trained, נאך פאר דו ווילסט טאנצן דארטן, you don't go there, ווייל דו ווייסט שוין די אינסטינקט, ס'איז א אינסטינקט. ס'דארף זיין א אינסטינקט. מיט מוסיף זיין אויף דיין הייליגן רעבן, הכל בידי שמים חוץ מיראת שמים. יראת שמים דארף מען נישט געבן פון הימל, דו דארפסט דאס האבן אין דיין אינסטינקט. דיין אינסטינקט, זייער גוט, יא. יא, דאס האט מען שוין געלערנט היינט אויך. רבותי, אונז האלטן מיר אריין דא אין א wow! אין 51 מינוט, ביי מיך איז דאס לאנג by the way. וואס איז דיין average? Average איז 35, forty five minutes. Wow! I am flattered! יא, אבער ניין, די אמת איז, איך זוך, ס'נישט קיין פאדקעסט דאס, דאס איז א שמועס. און אויב ס'איז א פאדקעסט וואלט מען יעצט געזעצן נאך א שעה ווייל איך וויל דיך פרעגן ווער דו ביסט און ווי דו קומסט פון. ניין, יעדער ווייסט ווער איך בין, עקזעקטלי, און און ס'איז ס'אינטערעסירט דא. דיך גאנץ ווייניג. ניין, ס'אינטערעסירט מיך יא, גראדע כ'האב כ'האב אויסגעהערט דיין גאנצע פאדקעסט מיט דיך מיט נאך א אנדערע מיט אלי מיט איך זאל אלע נעמען, כ'האב יעצט געזען א נייעס ארויסגעקומען. בקיצור, דו ביסט א א מענטש וואס געבט אסאך ליבשאפט פאר כלל ישראל, דו געבסט זיי חיזוק, און זאלסט עס וויסן, מענטשן זאגן כסדר, כ'בין זיכער מענטשן זאגן דיך און זיי לעבן זיך אויף פון דעם. אקעי, יעצט אזוי, רבי יאסל. פאר מען ענדיגט דעם שמועס האב איך אלעמאל א זאך וואס איך זאג פאר מענטשן, דיין גאנצע נאמען איז יוסף? יוסף דוד. יוסף דוד. יסוד מלכות. Wow! פאר די קבליסטן אויף דיר. יא יא יא, יסוד מלכות, ס'גייט פון אונטן ביז אויבן. פשי! Wow! ממש אזוי. אלע אלעס עשר ספירות האסטו. יסוד און מלכות זענען בעצם נישט קיין אייגענע מידות. יסוד איז א מקשר און מלכות לית מגרמה כלום. כ'האף ביסט געווען אין מקווה היינט. קען איך נישט רעדן קיין קבלה. ס'נעמט זיך אויס יסוד. ס'גייט אן. בקיצור. איז אזוי, פרעג איך אלעמאל מיינע מיינע יוזשעלי זאגט מען די די געסט, האסט עפעס צו זאגן פארן ציבור? דו האסט שוין געזאגט פארן ציבור גענוג, יעצט וויל איך דיר פרעגן, וואס קען איך, גערשי שווארץ, מנחם גערשי שווארץ, זיך לערנען פון יוסף דוד בראך? וואס דו קענסט דיך לערנען פון מיר? יא, פערסענלי. זייער א שווערע שאלה. עקזעקטלי מיי פוינט, פאר דעם פרעג איך עס. וואס דו קענסט דיך לערנען פון מיר? טראכט נישט צופיל, זאג. לכאורה וואס דו קענסט דיך לערנען פון מיר האסטו שוין. ניין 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 ניין. דו ווייסט ס'איז דא עפעס, נישט קיין חילוק וואס איך האב וואס איך האב נישט. ווער ווייסט וואס. אקעי, כ'וועל דיר זאגן אויב איך האב איין זאך, איך ווייס נישט. ווייסט וואס, פארגעס מיך, פארגעס מיך. יעדער מיין אפ, אקעי? אלע פרעגן דיך יעצט, יאסי, וואס קען מען זיך לערנען פון יוסף דוד? אקעי, סאו, איך, איך בין ניי צו די גאנצע סעלעבריטי סיטועשאן. אקעי. כ'האב אנגעהויבן דריי חדשים צוריק צו זיין עקטיוו, ענד איי גאט טו נאו סערטען פיפל וואס זענען שוין עי-ליסטערס, יא, זענען שוין דארט א לאנגע צייט, און זייער אינטערסאנטע זאך וואס כ'האב געזען מיט געוויסע, נישט מיט יעדעם, אבער מיט געוויסע, אז ווען זיי קומען ארום רעגולער מענטשן, וואס מאכן זיי משוגע, ווייל די פאקט איז, דו וואקסט אריין אין א פלאץ, האלא, וואס טוט זיך, בקיצור, מיין פעטער משה מאיר האט מיר געזאגט זייער א גוט ווארט אויף מיין פאדקעסט, וואס טוסטו דו שטייסט אויף איין טאג און קיינער קען דיך נישט, האסט קיין מושג, דו וואקסט אריין אין א שול, נאובאדי העז א קלו, באט עניוועי, רייט, סאו, מענטשן ווערן זייער נערוועז, און איך פארשטיי עס אויך, ביסט אין א שמחה, באט די פאקט איז, דו ביסט א סעלעבריטי, יא, איך. נישט קיין חילוק ווי מען סטאפט מיך, איך גיי מיט מיין ווייב גיין חול המועד האלטן, איך קען דיך טאטשן? טאטש מיך. ווייסט וואס, אז איינער נעמט עס אביסל צו פאר און ער גייט דאס, גיי איך אים זאגן רבי איד, כ'בין דא אויף פרייוועט טיים. אבער איך ענפער יעדעם איינעם, ס'איז דריי סעקאנדס מיט א שמייכל. פארוואס? ווייל יענער פייגערט מיך צו זען. יענער איז צוגעקומען צו מיר, און אין עוורידעי לייף אויכעט. דו האסט א מענטש ווי דו קומסט אין שול, יעדער איינער האלט ער איז די אינטערסאנטסטע מענטש אין די וועלט. אזוי איז עס. איך ווייס און דו ווייסט ביסט נישט, באט דו האלטסט דו ביסט די אינטערסאנטסטע מענטש, ס'דא מענטשן וואס קוקן דיך אן ווי א נעקסט לעוועל סעלעבריטי, מענטשן וואס ווילן זיין גוט מיט דיר אין שול, מענטשן וואס ווילן הערן וואס דו האסט צו זאגן, יא, און דו ווערסט נערוועז, ווייל דער וואס יוזשעלי וואס קומט איז עט א לאוער ברעקעט ווי דיר, דו כאפסט? סאו דו גייסט קומען אויף שלש סעודות און יענער גייט קומען, דו מוזט נישט שמועסן מיט אים, דו מוזט נישט יעצט, געב אים, זאג אים וואס טוט זיך, האו אר יו, יא שור, נא. דאס איז וואס מ'דארף זיך אויסלערנען. ווייל די רגע איך הייב אן אריינגיין אין טעקניקעליטיס, דאס איז סימפל, זאלסט וויסן איינער מיר געקומען זאגן, זאלסט וויסן, יו מעיק מיי דעי, יו מעיק מיי דעי, און איך האב געהאט איינעם, איך האב געהאט איין שיעור אויף אויף שלום בית. דו געבסט שיעור אויף שלום בית? ניין, אויף איינע פון מיינע פאדקעסטס האב איך ארומגערעדט וועגן סערטען זאכן, און איינער קאלט מיר און איינער זאגט מיר, ער לייגט מיר א מעסעדזש, דו ווייסט אז איך סטראגל יעצט מיט שלום בית, האסט מיך געהערט, איך האב דיך אויסגעהערט, איך האב געפילט קודם, ווייס איך מיין, ווי איינער איז דארט, ס'איז דא מענטשן אין דיין עוורידעי לייף וואס קוקן דיך אן ווי דעם מענטש, וואס קוקן דיך אן, דו ווייסט יאסי, דוד, מושי, איך ווער משוגע, אין זיין מח זאגט ער עס, איך ווער קראנק פאר דיר, איך האלט דו ביסט משוגע קלוג, איך האלט, און דו קענסט עס זען, מענטשן וואס קומען, ווער נישט נערוועז. זאג אים זאלסט וויסן אז דו ביסט זיין קעניג, דו ביסט זיין קעניג, און אז דו געסט אים די לאוו, דעטס איט, יו מעיד היז דעי. כ'מיין דאס איז א וויכטיגע זאך וואס. זייער זייער וויכטיגע זאך, יישר כח, זעסט איך האב דיר געפרעגט א קוועסטשען, ס'איז א אמת'ע זאך, אמת, יא, יעדער איינער סטראגלט מיט דעם, און איך זע עס אויכעט ביי גרויסע חברה און ביי קליינע חברה, אלע צוזאמען, מען מוז ענטפערן, מען מוז ענטפערן ווייל ס'איז ס'איז, בעלזער רב. כ'מיין די סאשער רב האט עס געזאגט אמאל, אזוי מיין איך, אדער ניין? ווען א נישט קען זאגן די מעלה פון סיפורי צדיקים איז אז ס'מאכט נישט שוין צו וויינען רבי לייז מאנדער רבי. אקעי, אייל דו דעט דען. סאו בעלזער רב האט געזאגט. מ'זאגט נאך צדיקים, בעלזער צדיקים. יעצט ביסטו סעיף. יעצט בין איך סעיף. אז א טעלענט וואס די אייבערשטער געבט דיך איז נישט דיינס. הונדערט פראצענט. נישט דיינס. הונדערט פראצענט. איך האב א רב, א תלמיד, איך בין א תלמיד חכם פון איינעם, הערט מיר נישט אויס זאגן. דו מעגסט pump ן דיינע מעלות, ס'איז נישט קיין גאווה, ס'איז א מתנה פונעם אייבערשטן. זייער גוט, דאס איז, איך דארף שוין מער גארנישט זאגן, איך האב געוואלט זאגן מער, דאס איז מסביר געווען, זייער גוט, thank you. ס'איז נישט נישט דיינס, דאס איז נישט מיין, יא, ס'איז דיין מתנה פאר דיך, that's it, מתנה פאר דיך. so מענטשן ווערן נערוועז ווען איך זאג. גארנישט האלטן אן, זיי נישט קיין עניו, אה, that's it, זיי נישט קיין עניו, זיי נישט קיין עניו. אין פוילן איז דא א ווארט, האלט דיך נישט אזוי קליין, ביסט נישט אזוי גרויס. but יא, איך זאג פאר יעדעם איינעם, איך בין די best, ס'איז א פאקט. ס'וועט דיר גארנישט העלפן, כ'ווייס איך בין די best, but איך וויל, ס'איז גאווה, די פאקט איז, supply and demand proved א בראך איז וואס דער עולם וויל יעצט. איך האב א product. איך וואלט געווען טויט משוגע אויב איך זאג ניין איך בין א עניו, ניין ביסט משוגע, מיין ווייב דארף קליידער, מיין עניוות איז going to affect מיין everyday life, די מידה זאלסטו לאזן פאר אנדערע מענטשן. אזוי ווי B&H, זיי גייט נישט אזוי, הערשי שרייבער גייט נישט זאגן מיינע products זענען, מיין קעמערע איז נישט אזוי, מיין קעמערע, כ'ווייס. ניין, יא. מיין products זענען די best! און אין דיין everyday life זאלסטו קוקן אין שפיגל און זאלסט דיר זאגן, מיינע products זענען די best! זייער א וויכטיגע זאך. און דאס זאגט טראמפ יעדן טאג אויף זיך אליינס, ער ליינט א article פון זיך, ארי אבראמאוויטש האט מיר געזאגט, ער ליינט א article פון זיך, איך האב עס קיינמאל נישט געוואוסט actually, יעדן טאג צו זען א achievement וואס ער האט געמאכט וואס מען שרייבט אויף אים, נישט וואס ער אליינס האט געזאגט, וואס מען שרייבט אויף אים, ס'מאכט אים פילן. דאס איז part פון זיין success. That's it. דער בחור walk ט אריין, איך בין קעניג פון די וועלט, און די מין energy, די מענטשן פילן די מין energy, וואס מיינסטו מאמדאני איז אריינגעקומען דא? טראמפ האט אים אויפגענומען דווקא אין די Oval Office, דווקא ווען ער איז געזיצן און ער איז געשטאנען, און that's it. כ'ווייס נישט צו מ'האט עס שוין געטון צו נישט געטון, כ'האב דיר פריער געפרעגט זאלסט מיר געבן א באריכט אויף די גאנצע meeting, כ'מיין אז עס האט אראפגעלייגט אין איין nutshell, איר האט זייער גוט געזאגט, perfect, ער איז געשטאנען ער איז געזיצן, perfect, געזיצן און געשטאנען technically. Anyway, יאסי, האסט נאך עפעס צו זאגן? און מ'קען ענדיגן די שמועס. דו האסט מיר זאגן צו ענדיגן. איך בין done. Okay, מיר done. שכוח חברה, thank you so much, האלט מיט, און געדענק וואס ער האט געזאגט, שיקטס feedback, ווייל feedback, אויף feedback לעב איך, אבער איך הער נישט קיין feedback קען איך פארמאכן די גאנצע פאדקעסט. איך זאג אלץ by the way פאר מענטשן, שיק feedback, איך האב מיך דערמוסט מתלמידי יותר מכולם. יא, יא. אז דו שיקסט נישט feedback וועל איך נישט וויסן וואס דו ווילסט יא וואס דו ווילסט נישט. Exactly. That's the way. שיק צוריק feedback אין אידיש, ווי זאגט מען feedback אויף אידיש? ווי זאגט מען feedback אין אידיש? אין אידיש זאגט מען אין feedback. אזוי ווי acid אויף אידיש איז דא קיין ווארט. יא, ניין, פרעג מיך אפ. ער פרעגט מיך ווי זאגט מען acid אויף אידיש. שוין, דארטן ענדיגט מען די גאנצע מעשה, און רבי יאסל זאל אסאך הצלחה וואס דו טוסט. Thank you so much. ס'איז מיר א גרויס כבוד אז דו האסט מיר invited צו קומען דא. Wow, thank you. שכוח. און יא, 100%, any time. שכוח פארן קומען. איך בין אין מאנסי anyway, און דו ווילסט טון עפעס, געב מיר א, ווייסט ווען כ'וועל דיר לאזן וויסן. מאכן א part B, כ'האב נישט קיין, יא פארקערט, אונז טוען עס אפט, מ'גייט, מ'אנאליזט די נייעס, טוט זיך אויך נייעס. איך האב מיך זייער enjoyed, so, ווייסט איך מיין, based אויף די vibe וואס דאס וואלט געווען, but ס'געווען זייער א פיינע vibe, און איך בין ready צו קומען נאכאמאל, שכוח יאסי. אויב ס'מאכט זיך. ס'גייט זיך מאכן. פיין, זיי געזונט. זיי מיט הצלחה. Thank you. האלטס מיט די וויכטיגע נייעס פון טאג יעדן טאג on Edge. צוגעשטעלט צו אייך דורך אידיש twenty four, די איינציגסטע כשר'סטע פלאטפארמע פאר נייעס אויפן וועבזייטל אדער אויפן app. פאר feedback און ad placement גייטס ארויף אויף onedgenews dot com אדער אימעילטס מיך אויף onedgenews at gmail dot com אדער call טס eight four five six seven one one seven seven five. בשורות טובות בלייבט אינפארמירט און בלייבט on edge.